السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين، ولا حول ولا قوة إلا بالله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم صل على محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أصبحنا وأصبح الملك لله، والحمد لله لا شريك له، لا إله إلا هو إليه النشور. أصبحنا على فطرة الإسلام وكلمة الإخلاص وعلى دين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى ملة أبينا إبراهيم حنيفا مسلما وما كان من المشركين. Alhamdulillah. Samo kito bersyukur pado Allah Subhanahu wa Taala. Dan pado pagi ni, di dale satu tajuk kito nok kena ore yang Nabi gela kato rijal. Bahaso Siye dio panggil วีรบุรุษ. Nah, rijal, terkade ore ni ore lelaki buke, tapi buke rijal. Buke semuo ore lelaki adolah rijal. Dan buke semuo ore perempue tu, nah, dan buke kato ore perempue tu buke rijal. Ore perempue pun buleh jadi rijal. Oleh tu, pado pagi ni, Allah Taala tentu kepado manusio, ore-ore yang ado sifat-sifat ni digela kato rijal. Dan kito keno tiru sifat rijal. Nah, تشبهوا بهم، تشبهوا فإن لم تكونوا مثلهم. Kito keno tiru-tiru perangai jejak lakoh ore-ore di dale sejaroh, khususnyo rijal di dale sejaroh sahabat-sahabat Nabi. Nabi kito samo teloh doh. Ulamo-ulamo dulu. Kenapo? إن التشبه بالكرام فلاح. Kerano kalu kito duduk tiru demo tu, kito ake jayo. Atah dunio ni, rama pakat niru. Pakat niru. Nah, tiru dara, tiru nok jadi lelaki, tiru nok jadi perempue pun ado. Tiru nok jadi ore jate pun ado. Nah, jadi rupo meniru ni banyok di dale, khususnyo di akhir zame ni. Tapi kito nok tiru sapo jadi jayo? Ialah tiru denge rijal pado maso lepah. Jadi muslimin yang dirahmati oleh Allah, ore nok jadi rijal di sisi Nabi kito Muhammad sallallahu alaihi wasallam ataupun di dale agamo Isle buke hanyo ore lepah pere sajo dok. Buke kato ore keno masuk pere, masuk mede, baru buleh jadi วีรบุรุษ, buke. Rijal di dale Isle hok sebenar yo, Nabi ado sebut satu hadis, ما تقرب إلي عبدي بشيء أحب إلي مما افترضته عليه. Ialah seore lelaki yang mengerjoke amale fardu. Tidok ado seore hambo Allah dio beribadat kepado Allah Taala, dekat diri dio denge Allah Taala, lebih Allah Taala kasih daripado dio mengerjo apo yang Allah Taala fardu kepado dio. Jadi amale fardu yang kito buleh buat, kito bulehlah salah satu daripado sifat rijal dale sejaroh. Rijal di dale hadih Nabi, rijal di dale Al-Quranul Karim. Walaupun kito kuat, walaupun kito gagoh, kito buleh ungga di pade, kito buleh akak besi berak, kito buleh berene dale air, tapi kito nok semaye fardu tok leh, buke rijal lagi. Buleh jadi ore jate buleh. Tapi nok jadi lelaki yang Allah Taala gelarkan rijal tok leh. Kerano gapo? Kerano tok semaye beh. Kerano tok poso. Kerano ore nok jadi rijal ni, walaupun dio lemoh, walaupun dio bawok tukak mari di masjid, tapi dio buleh tunai semaye, ore ni lah ore panggil rijal. Nah, kito jange tukar denge jate deh. Ore jate rama, tapi ore nok jadi rijal tu tok rama, sikit. Ha, ni satu. Dan jugo muslimin yang dirahmati oleh Allah. Nah. Dale satu hadih lain pulo, Nabi sallallahu alaihi wasallam date, hadih daripado Abi Hurairah. Date seore lelaki, ore Arab, gi jupo denge Nabi sallallahu alaihi wasallam, dio tanyo lagu mano? Faqala dullani ala amalin idza amiltuhu dakhaltul jannah. Dio tanyo Nabi mudoh-mudoh. Ya Rasulullah, buleh dok royak kepado ambo satu amale kalu ambo buat buleh masuk syurgo? Clear soale ni. Soale paro sahabat, soale ore jadi rijal. Ingi-ingi dio ni nok masuk syurgo. Cubo Rasulullah royak kepado ambo, apokoh amale yang kalu kami buat doh ni buleh masuk syurgo? Qal, Nabi kato lagu mano? Ta'budullah la tusyriku bihi syai'a. Kamu beribadat kepado Allah, jange kamu syirik denge bendo-bendo lain. Tauhid kepado Allah. So, wa tuqimus salata al-maktubah. Semaye wi cukup limo waktu. Duo. Wa tu'addi zakatal mafrudah. Wa tu'addi zakatal mafrudah. Dan kamu tunai zakat fardu. Zakat harto, zakat perniagaan, wa tu'addi zakatal mafrudah, wa tasumu Ramadan, dan kamu poso dale bule Ramadan. Empat perkaro Nabi pese. Empat perkaro ni, ore lelaki kato lagu mano? Qala fa walladhi nafsi biyadihi la azidu ala hadha. Dio kato, ya Rasulullah, kami tok se buat hal lain, buat empat perkaro ni. Tok se syirik denge Allah, nok semaye beh, nok poso, nok bui zakat. Kami nok buat hok ni, hok lain tok se buat. Sunat gapo sayo tanyo tok se. Nok buat hok ni. Nabi kato lagu mano? Falamma walla, bo ore lelaki ni paling kelik, dio ore Arab, tanyo mudoh yo. Paling kelik. Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, Nabi kato lagu mano? Man sarrahu an yanzura ila rajulin min ahli jannah. Sapo nok kelih ahli syurgo di atah dunio ni? Ahli syurgo keno mati dulu. Tapi kalu sapo nok kelih doh di atah dunio lo ni, Nabi kato lagu mano? Sapo nok kelih kepado lelaki, makno ahli syurgo, falyanzur ila hadha, kelih pado seore lelaki yang mari tanyo saat ni. Dio tu ahli syurgo doh. Nabi kato, yanzura ila rajulin. Maknonyo, ore Nabi nok gelar seore lelaki tadi, seore rijal tadi, keno cukup empat perkaro. Tok syirik denge Allah, semaye beh, poso, bui zakat, empat perkaro. Ore ni ore rijal ahli jannah. Lelaki yang dibangsa kepado ahli jannah. Takdok hok sunat-sunat tok se buat lah. Nok buat hok ni lah dio kato. Tapi dio buat sungguh lah. Ha, adopun kito, kito kato kito nok buat hok ni. Ha, buleh serupo hadih ni. Tok se buat, tok se tamboh hok lain. Takdok gapo. Tapi kito tok มั่นใจ kato fardu kito tu sempurno ke dok. Pasal tu kito keno buat sunat etek tu. Kalu kito betul-betul wak fardu tu sempurno, dio ni tak po Nabi jamin. Seore lelaki ni tak po Nabi jamin kato dio ahli syurgo doh. Tapi kito tak dok ore jamin lagi. Bo tak dok ore jamin lagi, kito jange duduk di atah fardu sajo lah. Takut tak sempurno fardu kito, tak leh masuk syurgo. Wak sunat atah. Nah. Ha, ni duo. Yang ketigo pulok, ore nak jadi rijal dale Isle ni, nah, ialah kasih kerana Allah. Kasih kerana Allah. Nah, hubbu fillah. Rajulani tahabbani fillah. Duo ore lelaki ni kasih kerana Allah. Ijtama'a alaihi wa tafarraqa alaihi. Dio berjupo di dale lingkunge kasih kepado Allah. Dan dio bercera, dio pisoh kerano kasih kepado Allah. Muslimin yang dirahmati oleh Allah, sekare ni kito nak cari ore kasih kerano Allah Ta'ala pado maso zame akhir-akhir ni susoh sikit. Kalu kito kasih kepado seore, kito kasih kerano dio ado amnat. Kito kasih kepado seore kerano dio ado duit. Kito kasih kepado seore kerano kito harap kato dio buleh tulung kito. Tapi kasih betul-betul tak dok bendo lain, kerano kito kasih dio kerano Allah, payoh. Oleh kerano payoh tulah Nabi kato, salah satu daripado golonge ore buleh duduk bawoh bayange arasy Allah Ta'ala, kasih kepado Allah. Oleh tu, ahli jemaah kito, ore yang paling kito keno kasih di antaro satu samo lain. Kasih. Kito kasih kepado dio, hati kito tak dok maslahat lain, hanyo kerano Allah. Susoh payoh, sakit deme, nah, sene, semuo tadi kito menzahirkan kito kasih kerano Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Jadi sifat ni sifat rijal. Rijal ni dio keno kasih di antaro samo-samo lelaki kerano Allah. Buke rijal gi duk kasih kok se. Nah, buke rijal gi duduk kasih kerano bendo tu, bendo ni, kerano maslahat tu, maslahat ni. Rijal ni ore kasih betul-betul kerano Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Dan sifat yang seterusnyo, ore nak jadi rijal, ore nak jadi wirak burut. Nah, hati dio terlekat denge masjid. Pasal tu kito kalu nak kenal rijal, rijal tadi dicetok rijal, palit rijal, buke di โรงงาน deh. Rijal buke palit di pade bola. Kito seko kato daripado pade bola kito buleh palit rijal gagoh-gagoh. Buke daripado tepak akak besi, tepak main bola, tepak ออกกำลังกาย. Tepak palit rijal sungguh ialah masjid. Mano? Wa rajulun, Nabi kato, dan lelaki, qalbuhu mu'allaqun bil masajid, hati dio terikat denge masjid. Kalu kito nak buleh pangkat rijal, kito tanyo hati kito berapo persen duduk di masjid. Kalu persen banyok duduk masjid, sifat rijal kito ko banyok. Tapi kalu hati kito tak dok lekat denge masjid mano, sifat rijal di dale hati kito tak dok. Rijal yang dididik oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, yang dididik oleh para sahabat, yang dididik oleh para tabi'in melalui masjid. Nabi didik para sahabat melalui masjid. Didik Abu Hurairah, didik Bilal bin Rabah, didik Ibnu Abbas, didik Abu Bakar, Umar, Uthman, semuo tu lekat masjid belako. Sayangnyo kito, kito lekat di keda teh o, lekat di keda kopi, tapi hati tak lekat di masjid. Keda kopi kalu sehari tak gi sekali ni beraso susoh hati. Tapi dale maso sehari kito tak gi masjid limo kali ni beraso tak apo. Kenapo? Kerano kito tidak ado rijal. Pasal tu, kito nak kenal rijal, keno didik di sini. Nah, rijalun la tulhihim tijaratun wala bai'un an zikrillah. Rijal sebenar Tok melalaikan mereko itu melalui menego jua beli, kerjo buat. Apabilo sapa maso masjid, nok sibuk setaro mano pun, itulah tepak rijal. Muslimin yang dirahmati oleh Allah. Ado sore panglimo Isle. Belum pado berlaku peperange dale satu mede, dio masuk cek. Masuk cek kelih di dale kemoh-kemoh ore Isle, tentero-tentero Isle. Masuk kelih, dio kato, bunyi soro di dale kemoh, banyok kemoh tu supo denge soro ibu leboh doh baco Qure. Ore ni baco Qure, kalu hok sedar, samo ado qiyamul lail ataupun duduk baco Qure dale kemoh. Kalu hok sedar, kalu hok kabar, duduk di antaro baco Qure dan duduk semaye tahajud. Mako kato mazhab Isle, dio kato min huna ya'tin nasr. Mulo sini ni ake dapak kemenange bagi ore Isle. Kerano dio cetok rijal. Nah, dio cetok rijal. Nah. Muslimin yang dirahmati oleh Allah. Dan sifak rijal jugo menangih, teriok. Teriok gapo? Kerano takuk kepado Allah. Wa rajulun dzakarallahu khaliyan fafadat ainahu. Seore lelaki duduk berzikir kepado Allah pado waktu male, jatuh air mato dio. Rijal. Rijal tadi pado waktu tengoh hari dio kuak, pado waktu tengoh male dio lembuk denge Allah Subhanahu Wa Taala. Kuak, hebak setaro Saidina Umar ni, kato sejaroh, di bawoh mato dio tadi, loreh air mato, teriok tangih kerano Allah Subhanahu Wa Taala. Lekak napok. Supo denge air uje lamo-lamo napok bekah. Begitulah Saidina Umar. Kenapo? Buke makno rijal tadi tok jatuh air mato dok. Rijal jatuh air mato kerano takuk pado Allah Taala. Hari ni muslimin yang dirahmati oleh Allah, kito buleh bile dok air mato kito jatuh kerano takuk pado Allah Taala berapo titik. Nah, baru kito buleh jadi rijal. Nah, berapo titik kito menangih betul-betul kerano Allah Subhanahu Wa Taala, buke bendo lain. Nah, ni sifak rijal tadi. Dan jugo sifak rijal jugo minak sedekoh. Rijal. Nabi sebuk kato, "Wa rajulun tasaddaqa bi sadaqatin." Dio sedekoh ore jadi rijal ni buke sedekoh biaso dok. Dio sedekoh satu sedekoh, fa akhfaha, pah tu dio susuk. Hatta la ta'lamu shimaluhu ma anfaqat yaminuhu. Soh ko nok royak ko ore. Tange kiri sedekoh, tange kane tok tahu berapo tubik. Tu rijal. Rijal. Pulo dio sedekoh doh, buke dio nok perakak kato dio ado duik. Buke dio perakak kato dio hebak. Buke dio perakak nok ke namo. Kenapo? Kerano dekak-dekak nok jepuk ni banyok ore sedekoh. Nah, banyok nok sedekoh buleh bare ke wi go tu, wi go ni. Come bendo molek tu. Kito bui tu, diri bui tu come. Molek kito buleh tulung ke. Tapi kalu kito buleh akak sifak so lagi, ialah jadi sifak rijal. Ado kito bui napok denge napok kelih, ado kito bui ore tok tahu. Hok ore tok tahu ni lah nilai Allah Taala. Allah Taala tok nilai mano wi ore napok rama-rama. Dan walaupun bendo tu bendo molek, tapi nilai ado merekah, ado kane nok paling comelnyo, kane apabilo kito bui ore tok tahu. Allahu Akbar. Apabilo kito ni, apabilo kito bui ore tok tahu ni, tando kato kito wi betul-betul kerano Allah. Tak ado nok bendo lain, tak ado nok jadi kane, tak ado nok suruh demo pilih kito, tak ado nok suruh demo puji kito, tak ado nok suruh demo bubuh dale Facebook, tak ado. Nah, sekare ni kalu gi sedekoh naik Facebook. Nah, bendo molek, bendo come. Tapi jangelah serumo dale hidup kito bab sedekoh tu guno Facebook belako. Perakak belako tok leh. Wi ado jugo bendo kito rahsioke denge Allah Taala. Kerano rijal ni, dio buak satu bendo, demi untuk Allah Subhanahu Wa Taala. Muslimin yang dirahmati oleh Allah. Ore nok jadi wiraburuk di dale Isle ni, buke hanyo hipung duit sajo. Hipung duit masuk ke diri. Hipung duit masuk pado banci dio tanpo bui di jale Allah Subhanahu Wa Taala. Nabi ado sebut, manusio ni, harto bena-bena harto kito tigo perkaro. Yang pertamo, ma akala fa afna. Bare yang kito make, pah tu punoh habih. Pah doh kito make, habih lah. So, bare jadi hok kito. Yang keduo pulo, wa ma labisa fa abla. Dan bare dio paka, pah tu haco, punoh. Baju kito paka lamo-lamo ke punoh, atau kito jugok. Dan so lagi hok kito, wa ma tasaddaqa fa abqa, dan hok kito sedekoh, hok tu lah hok kekal. Hok kito guno sebenarnyo, hok kito make, hok kito paka, pah tu hok kito sedekoh. Duo-duo hok depe ni hile habih. Hok ninggalnyo so hok kito sedekoh. Hok lain pado tu buke hok kito doh. Walaupun senarai namo hok kito, tapi apobilo kito mati, bilo namo tu demo tuka lain tu. Samo ado gere tanoh, samo ado namo kereto, samo ado muto, gi tuka ke demo habih. Hok kito ngaku hok kito tak dok, buke doh. Hok kito hok sebenarnyo, wa ma tasaddaqa fa abqa. Bendo yang kito sedekoh, hok tu lah kekal di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Ha, tu. Rijal tadi dio minat sedekoh di jale Allah. Pah tu rijal lagi sabar. Sabar apobilo keno syadaid. Sabar apobilo mengalami dale hidup dio kesusahe. Susoh di dale hidup. Sakit, deme, cari make payoh. Nah, mace-mace susoh dale hidup. Dio sabar. Sabar ni lah ore panggil rijal. Ramai ore lelaki tapi tak leh sabar, buke rijal. Ramai ore perempue tapi dio sabar, itu rijal. Apo, mok Imam Ahmad bin Hanbal, dio ore didik Imam Ahmad bin Hanbal, rijal. Mok Imam Syafi'i, dio ore didik Imam Syafi'i, rijal. Walaupun dio ore perempue sekalipun. Kerano rijal ni buke tertentu kepado ore lelaki, ore jate sajo, ore perempue pun buleh jadi rijal. Dan rijal hok ni, ni Nabi sebut kato, ado seore sahabat, Khabbab, syakauna ila Rasulillah. Dio kato, kami mengadu hal kepado Nabi, ya Rasulullah. Susoh doh kawe hidup ni, ya Rasulullah. Ore Quraisy pakat duk kerenak, pakat duk ambik duit, pakat duk katok hambo. Nah, ala tastansiru lana? Tok mitok denge Tuhe ko? Ala tad'u lana, mitok denge Allah ya Rasulullah. Wi kito selamat ni. Kito ore Isle lagi, ore tauhid pado Allah Taala lagi, ore semaye beng, ore poso lekak. Doa wi kito selamat ya Rasulullah. Faqala, Nabi kato lagu mano? Nabi pun duduk sekali jugok ni. Nabi pun susoh jugok deh, buke kato tok susoh. Qala, Nabi kato lagu mano? Qad kana man qablakum. Ado seore belum pado puak awok ni. Umat belum pado puak awok. Fayu'khadhur rajulu. Ado diambik seore lelaki. Ha, ni seore lelaki. Ore lelaki lagu mano? Fayuhfaru lahu fil ardi. Gali di dale bumi. Fayuj'al fihi. Pah tu gi kambuh dale telago, dio gali tadi. Ambik seore lelaki, gali bumi, pah tu tane dale tu kambuh. Kambuh sekerak. Fayuja'u bil minsyar, fayuda'u ala ra'sihi, fayuj'al nisfaini. Ambik gaji, beloh duo ni. Mulo dak atah kepalo, hinggo terbeloh duo. Nah. Wa yumsyatu bi amsyatil hadid. Ambik sisir. Supo denge sisir dio buat daripado temago, daripado besi, pah tu garu kulit belum pado dibeloh. Garu kulit, garu tule. Ma duna lahmihi wa azmihi. Bezo tubik di antaro kulit jatuh, tule lekak. Nah, ambik gaji, beloh, ambik sisir, garu tule, garu apo, daging, jatuh habih. Ore ni ni. Fama yasuddu dzalika an dinihi. Tak dok beraso nok tukar agamo sikit rabuk. Demo gali tanoh tadi tujue suruh murtad. Suruh tukar agamo masuk Isle. Tak soh masuk Isle, tubik. Demo ambik gaji beloh duo, pah tu gaji pado maso tu dio gaji buke gaji hok kito kelih la ni tu, hok tu cepak. Gaji dio panggil gaji เลื่อย. Nok buleh ko tebeloh duo tu, pakai maso banyok mano. Nah, pah duduk garu nge seming, nge besi, nge gapo lagi. Tubik, napok tule, napok daging jatuh. Wallahi, Nabi kato, fama sadda dzalika an dinihi. Tak dok beraso mikir kato nok murtad kelik dok, sobar. Pah tu Nabi kato lagu mano? Nabi kato, inilah ore jadi rijal. Walaupun nyawo terpakso dan supo Masyitah jugo. Masyitah. Ore nyisir anok Firaun tadi, dio ore perempue. Tapi dio adalah rijal. Mati. Oleh kerano dio tetap dale agamo. Dan Rabbi wa Rabbukallah. Perkatae dio ialah Tuhe kami dan Tuhemu, hai Firaun, ialah Allah. Ore perempue. Tapi sifat rijal dio ado. Ha, banyoklah sifat rijal ni, ado sifat rijal dale Qure, ado sifat rijal di dale sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan akhir sayo nok sebut pado hari ni ni, sifat rijal banyok, tapi sayo tak sebut banyoklah. Sifat rijal ni ialah sifat yang ado amanah. Sifat yang ado kato puah hati, beraso puah hati apo yang Allah Taala bui kepado dio. Pado maso dulu, ado duo ore lelaki Nabi sebut kato, dio beli rumoh. Terdapat di dale bekah dale rumoh ni ado mah. Tue hok beli rumoh ni ambik mah, wak gi kepado tue hok rumoh tadi. Dio kato, kawe beli rumoh, buke beli mah, ambiklah, kawe tok se mah. Ha. Pelang jua baju guni tu, jupo baju guni tu deh. Ha, ado duit setoko dale baju guni. Pernoh berlaku Malaysia. Nah. Ore beli kato, ai kawe beli doh, kawe doh lah. Habih doh cerito demo. Tue kato kawe tak dok jua duit demo, kawe jua baju, naik mahkamah. Nah. Ha, naik mahkamah. Nah. Jadi, hok ni ni tak dok keno naik mahkamah. Tue rumoh kato ambik demo, buke hok kawe. Kawe beli rumoh ni. Ore hok jua pulok. Ore hok jua pulok. Kawe jua tanoh, jua rumoh ni, sekali nge bendo hok duk dale, mah-mah pun ambik. Ayaknyo jadi. Kito pakai tak dok nampok lah mah tu, pakai sudoh nge situ lah. Tue tanoh kato kawe jua beli, belako nge demo, bare duk dale pun ambik. Tue beli pulok, kawe beli tanoh yo, tak dok beli, kawe beli rumoh, tak dok beli mah. Fatahakama ila rajulin. Pah tu, gi tanyo tok hakim lah. Tok leba lah pado maso tu. Nok wak lagu mano ni? Tue tanoh tok se ambik, tue beli pun tok se jugok mah, duk tengoh ni. Ore ni, tok qadi ni panda. Dio kato, "Alakuma waladun?" Mu ado anok dok? Kato ado. Pah tu sore lagi ado anok tino dok? Ado. Suruh belaki duo tu cukup. Duo-duo buleh belako. Ambik duit ni jadi mah kawe. Ha, ni rijal di dale sejaroh. Dan sayo nok sebut jugo Ibnu Aqil. Ha, ni sejaroh yang terakhir. Ibnu Aqil ni ulamo besa jugo lah. Ibnu Aqil terkenal lah, ore yang ngajar, karang kitab Ibnu Aqil Syaroh hok nahu gapo tu, ore ngaji nahu dio panda lah. Dio gi Mekoh. Dio gi Mekoh tak dok make ni, lapa. Lapa lah, mano ore susoh pado maso dulu, apo la ni, la ni dio gi Mekoh, dio cari duit gapo ore dulu, dio gi Mekoh nge uto ke. Ha, duit habih tengoh jale bele-bele. Pah tu, gi sano tu, gi jupo permato, gele tange, mato hok molek lah. Ado sore lelaki duit banyok, dio beli, pah tu mato tu jatuh. Ha, apo kito gi Mekoh la ni lah. Ore ado berduit, beli mah, beli gapo Mekoh. Dio ni ni beli mato jatuh. Jupo Ibnu Aqil ni jupo. Ibnu Aqil jupo, sore lelaki ni perakat. Kalu sapo jupo permato hok dio beli, dio nok bui 100 dinar, raso gitu. Nah, dio perakah. Ibnu Aqil ambik. Tue pun nok bui duit. Dio kato dio tokse. Dio tokse. Ambik duit 1 dinar tokse. Ambik duit 10 dinar, 10 dinar tokse. Kito takdok nok bare demo. Dio tokse, tokse hadioh, tokse gapo. Padahal tue lapa, Ibnu Aqil. Lapa, duit takdok, tapi tokse ambik bare demo, tokse. Sudoh buat haji gapo, dio pun kelik daripado Syam, nok gi pado Iraq. Gi satu masjid, nok semaye Isya. Pado maso tu, awal bule poso. Paling kiri, paling kane, Tok Ime takdok. Tok Ime mati ke. Ore pun kelih napok kato dio ni ore luar, tapi napok panda semaye ni. Tok Ime. Demo jepuk dio jadi Tok Ime maye Isya. Dio ulamo ke, baco sedak. Lepah semaye tu, ahli jemaah kato, "Demo keno duk sini lah, doh poso. Jadi Tok Ime." Ha, bulah. Nah, rezeki dio. Ha, dio jadi Tok Ime, buko poso pun demo mari nasi, make sahur pun demo mari. Ha, takdok apo. Semaye jadi Tok Ime sebule di situ. Ha, ore jemaah ni pun jadi, kelih ore buleh baco Quran jadi Tok Ime. Nah. Lepah tu, lepah bule poso tadi, ore jemaah kato, "Demo keno duk sini doh, anok Tok Ime hok mati hari tu dio ado anok tino dio." Ha, takdok gapo. Nikoh duo tu pulo. Ha, kelih. Hok tokse bare hok dio bui ko ore hari tu, hata bare kelik dio. Sekare ni buleh jadi Tok Ime, buleh pulok sore perempue. Pri. Buleh sore perempue tadi, duk lamo-lamo dio napok permato hok dio pernoh jupo Mekoh tu duduk tange ore tino dio. Dio tanyo, "Apokoh sejaroh hok beli mano?" Tanyo bini dio. Bini dio royak, dio kato, dio tok tahu kato ore ni jupo ni. Bini dio kato, ayoh dio tu ore ado duit lah. Tubik daripado Syam, gi Mekoh, lepah tu gi beli permato hok maha lah. Permato ni dio kato. Lepah tu ile dio kato. Ile jupo denge sore lelaki, ore lelaki tu jupo, dio ata kelik. Ata kelik tu, ayoh nok wi 100 dinar, dio tokse. Tokse duit. Lepah tu dio kato, dio doa situ, dio kato, "Ya Allah, mitoklah ore yang jadi tok laki anok sayo ni, ore pesen ni maso depe." Nah. Lepah tu ore laki kato, "Tuhe terimo doa ayoh awok, sayo sendiri ore jupo mah tu," kato. Permato tu sayo doh, dio kato. Ha, kelih. Ore panggil amanah, qanaah ni, napok tokse hari tu. Tapi Allah Taala bui bendo hok lebih besar lagi. Kito panggil qanaah rijal. Ni rijal pesen ni ni. Ha, payoh kito cari dale maso zame, akhir zame. Tapi keno belajar lah, keno didik dan keno cetok. Kadar itulah dulu pagi ni, أقول قولي هذا، أستغفر الله لي ولكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.